Nawr te ni'n croesawu Gwenno Dafydd ato ni fan hyn. Wy'n cyfarwydd iawn i ni fan hyn. A mae Gwenno, stori godi'n calon i fan hyn nawr te. Mae'r stori'n dechrau flynyddoedd yn ôl, Gwenno, gwedi? Blynyddoedd maith yn ôl. 2001 yn y cychwyn cyntaf, ond cyn hynna mewn ffordd, achos fi es i noddi merched yn yr 80au. A wedyn, ges i fy mhlentyn fi hunan, a ddechreuais i benderfynu bod fi eisiau noddi merch arall. A 2001, mi nes i noddi merch fach yn Nicaragua ar enw Orling Urbina Malespin. Ac oedd hi cwpl o flynyddoedd yn ifancach na fy merchi, ac o'n i eisiau, y syniad oedd bod nhw'n llythyru gyda'i gilydd, ond oedd fy merchi ddim eisiau llythyru, so fi oedd yn llythyru, ac o'n i'n llythyru hi yn rheolaidd. A wedyn, nes i noddi hi am 10 mlynedd, a o'n i'n llythyru'n rheolaidd tu hwnt, ac wnaethon ni ddatblygu perthynas agos iawn. Pan ti'n gweud noddi, ba fath o bethau ti'n gwneud? Wyt ti'n llythyru? Wyt ti'n danfon pethau allan? Wel, o'n i'n talu hynna hyn bob mis. Talu hynna hyn bob mis, a wedyn oedd yr arian yna mynd i'r gymuned yn hytrach na hi. Ond hi oedd y person oedd yn fi oedd y cysylltiad gyda hi. Ond hi'n elwa wedyn o'r gymuned yn elwa, allu? A'r gymuned yn elwa hefyd, ond ni nath greu'r berthynas, a wedyn wrth gwrs oedd hi'n gyrru llythyrau, lluniau, o'n i'n gyrru anrhegion, a lluniau a llythyrau mewn Sbeineg gwael tu hwnt. Ac wedyn pan oedd hi yn 19, oedd rhaid i bawb stopio noddi, achos dyna yw'r drefn. So o'n i wedi torri'n nghalon mewn gwirionedd, achos o'n i wedi cael perthynas mor fendigedig gyda hi. Ac mi ddwsi ar ei thraws ar Facebook. Ie. A mi wnaethon ni ddechrau cyfathrebu trwy Facebook, a wedyn nes i ychwanegu brawdi a'i thad hi. Ac so fi o'n i'n cyfathrebu trwy Facebook am bron i 10 mlynedd. Ac wedyn, ydy hynna'n neud sens? Wel, 8 mlynedd allu, beth bynnag oedd e. Ta beth, ac yn ystod y cyfnod yma, nath i fynd i'r brifysgol, nath i hyfforddi fel doctor, nath i raddio fel doctor, ac oedd e jyst yn rhyfeddol, rili. A wedyn mae yna gysylltiad rhwng yn rhaglen ni fan hyn a rhywbeth special sy'n digwydd i ni'n mynd i weld y beth dros y Nadolig a'r gwesti aduniad. Wel, o'n i wedi bod fan hyn yn neud Clwb Clecs, ac o'n i'n cerdded lan y grisiau, o'n i'n bod yn siarad yn y gegin ac yn Willy Bowen ac yn y blaen. Is i lan y grisiau, ac reit lle oedd coridor y gegin yn croesi coridor dod lan y grisiau, nes i gwrdd ag Elen Rhys, sef Comisiynydd Esbyrrec, a ryw wythnos neu bythefnos cyn hynna, oedd Orling wedi dweud wrthai bod hi'n mynd i Sbaen. O'n i mor excited, o'n i'n meddwl, reit, byddai'n mynd lawr i Sbaen, byddai'n cwrdd â hi unwaith ac am byth, a byddai'n lyflu. A wedes i'r stori wrth Elen, achos oedd hi wedi comisiynu rhaglen sioe Nadolig o'r enw Santa ar Streic, so o'n i'n nabod hi a beth bynnag. A wedi, mae eisiau ti gysylltu'n syth nawr gyda aduniad. So dyna be nes i, a dwi jyst yn meddwl, sa'n ni wedi bod tama bach yn hirach yn profi'r bwyd. Cyfod na'r goll, ie. A gesoch chi gwrdd o'r diwedd, wyneb a wyneb, i ni'n gweld pwt, a ni'n eisiau cymryd gormod o'r rhaglen i hun fan hyn. Ond yn gyfnod emosiynol iawn, siwr, chyfarfod si. Oedd ym mhen i jyst a ffrwydro, o'n i mor excited, wir ac oedd cur pen dy fi yr holl ffordd trwy'r cyfweliad, o'n i jyst mor excited. A ti'n gwybod, mae'n deimlad braf hefyd, ti'n gwybod, achos mae yna filoedd o bobl tebyg i ti yn noddi pobl, a gweld i llwyddiant hi. Oedd e jyst yn rhyfeddol, a mae hi wedi gweithio mor galed. A o'n i'n edrych nôl ar y nodiadau oedd gyda fi, ac oedd na rhyw bwynt pan oedd hi'n 20, ac oedd hi'n gweud bryd hynny bod hi eisiau mynd mewn i dwristiaeth. Ac dyna beth sy'n rhyfeddol, bod hi wedi penderfynu bod hi eisiau bod yn feddyg. Wel, na. A mae hynna'n wych. Llon gwych adam, wel, na oll waith cael adun, llythyra ag noddi, da iawn. A gewch chi weld y stori i gyd gyda llawn y gwesti aduniad, dydd San Steffan, 9 o'r gloch y nos. 8 o'r gloch. 8 o'r gloch, ie, nos San Steffan. Stori lyflu, diolch i ti.